Hastiwo titi edisi chong ribo ganarage phaika ahikeno kaisa bangpli kasai phaika Gonganagar kami amjeni tiprasa lukrok dalbidar pati yakalai tini tipramothani bana romani bangpli kasai phaika tini tipramothani bana rom phaika 155 buta 39 family no tini dalbidar pati yakare tipramothani bana rom phaimani bangpli kasai phaika o jaga okogrok soikhnarika Montri Bishiketu Debroma tini ahikeno tini dalbidal pati yakari phainai oti prasa lukorokno norok tabu kha siwino kahamke phaidi jung jotono yapri kaisakai yapri selai oti prasa rokni mantai soktai rokno tui kahamke jobak khailayano hinino tini sawi khnarika Montri Bishiketu Debroma okoktai khotmarokno khnawi tini Gonganagar kami amjeni tiprasa lukorok kok montrini koktai khotmarokno khnawi belaino khanang jagai au phaidi chung baskango kaisa chobak khai tiprasani mantai soktaino kahamke khorang ti salai tini khorang ti horano Delhi hakotoro haikinino tini amchen lukurokni bisingti okokno sajaka haikeno tabuk Tripura hastiwo haikeba tini titi edisi chongmari ganaragino phaika hinino tini hasti ganangino amcheni lukurok kokka salai tonglaimani haikeno tabuk mangpuli bohaino kasai phaika tiprasa lukurokni upla tapla onglai tini ayang ungyak yang haikeno dalbidal pati yakalaino bana romlaimani haikeno tini Gonganagar kami amcheni lukurok bahaino tini Tripura mothani bana romphaimani mangpuli kasai phaika sini Gonganagar hastiwo joining program ini 39 family 155 voters Tripura motor kaisok kaja जों borok kabai kubani langsung borok BJP tei IPF nigo tongo plus CPM nigo koyka family to kai borok जों mobile kena tini pandarin sikri susudo Gonganagar simia sara Tripura no obai joining program solui tongo kainai saro Gonganagar ko sutebo joining program khlainai wan sujak tei ready go tongo tabuk sumo senanai nango je chiri bubagrani je naharmu hansa tongoi Tripura sarokno je krak khlai boni adhikari nani oja bochiri lukorokno jotolono rihini tongadoro joto Tripura sing bubagrana dogiri thai sing khali tini thainai joto lukorokno sing borono khabai khubai lamsogo jotolono habai